Young Sunday School Chapang Camp 2022. Pathen lungsetna jal a, nei ha a, hung doh thei dinga phat pha eipeh uva i Pa Pathen, amin thangvah in um hen lang. Tuhin, ECA Church Young Sunday School Chapang Camp 2022, organized by Youth Department. Thupi, na kihinso theina ding uvin jamdoh loi jun. Genesis bung 19, chang 17, speaker, Evan Benjamin, counselor, Evan Bethangam, nungah Hoining, amun, church campus, aphat sunga hile, 27 June to 1st July 2022. Keima Upa Seikupin Khanglai Chairman in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahung doh in kathenso tan ahi. Tao hin ni kati. Lungsetna le ngailutna khatona adim, hingjing ka Pa Pathen. ECA Khanglai Young, nangin nang umpi jingin Pakai Pathen hatdoh kasam jong ven. Togun, ijat ham khat nei toh, tohsahna ban uva jong Pakai. Tunin hiche Chapang Camp, Sunday School Union lama dingin tohgon kana nei u. Na lungsetna jal a, nangin phat pha neipeh uva, kathumnau, kataonau, nasana, tuni lah a, hiche camp ho hung doh thei dinga le, phat pha neipeh uva, kakikhop thei tah jeh uvin. Amasan nakoma kipa thu seina min theng kathangvah in ahi. Loupi chungnung ka Pathen, hiche phat sung tuni lah a kahung kipat nau khan, ajona, July tarik 1 chana dingin Pakai, nangin nei umpi uva, hiche a hung kimangcha ding speaker pa hin, counselor teni hin, chukit le, Hila chate, naote ho, hung kimangcha ding ho ahin, chukit le, lhacha ding ho ahin, na lungsetna jal a, khosung le veng sunga jong boina um le lang, hiche chapang camp hi, lolhing tah a man ahi theina dingin, lungset tah in nangin, kataonau neisanpeh diu nahin kahung tao u ahi. Tujan hin, Pakai Pathen, nangin phat pha neipeh uva, hiche camp, na lungsetna jal a, hung doh thei a, pan ta dinga neikoi nau, kakipan in. Tujan hin, Pakai, Khanglai hon jong, nangma umpina kithopina, ngehna le umpina, ngehna in maicham kahin sem uvin Pakai Pathen. Hiche ka maicham u hi nangin nei hung lhaipeh uva. Hiche camp a dinga Pakai, namin loupi kaphondoh theina dingin. Hiche camp jong hi Pakai Pathen, nangin phatthei neibohpeh uva chukit le. Hiche maicham jong hi nangin gimnamtui a neisanpeh ding. Nakhut thenga kahin lhandoh in ahi. Loupina vahchoina choihatna nangma hung changin lang Pakai Pathen. Tujan a kahung kipat uva pat a jo chan dingin. Khosung le veng sunga camper ho ahin, chukit le lamkai ho ahin, alhacha ding ho ahin, Pakai boina in acham le lang. Kaphat ho, kipah tah a kachai theina ding uvin, na umpina, na kithopina ngen in, eiho Pakai Jesu min in kahung tao uve. Amen. Kipa umin, camp hondohna chairman pa a kon in nei tauvin. Tuhin camp director Evangelist Letsangam ama phat chomkhat. Abonchauvin jan pha. Aha, khat hi. Tha asei u tina. Bang ho, bang ho, lai, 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 thum hi, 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 koi anga kin pe nam. Bu ne lou, ne kilou de. Koi me tui pe nam ga ve u de. Abo ga sutheng u le. Ati bo bo. Tam ba chu lo a. Khat ni bu bo de. Lo a. Yang khat bo de. Lo hoi tam pe de ko mi se sa ma sa de. Jan pha se ko. Salam ve ho jan pha. Camp kipan ta ta. Alai a ho jan pha. Ijat khat le. koi lang veng ho, lhasak jing jong leu hen pha poi. Nang lang veng ho jan pha. Amaho mi e, mi kai thu e. I koma nu, i koma pa chibai bol tin nang sangin kei ka hoi joi. Chibai bol, a koma, a bol lou lou ma ka ka. Nang sangin kei ka hoi joi. Ale kati, lang nga mi kiletsah kan khat lou. Jingkah pat a ma kikah pan ding tai. Kei ni mu vai. Nangho pao hi jat chom dan. Kei ni mu va, ka ti le, i ni ti pha. Tam sung ni, na vai na khantou jep dan ni. Nangho, lang, koi te khat lama ko, i ni ti ni. Apha e. Ale, keima pang di jing jing hi tau chu chu hi na. Keima tu chunga hi ni li sung ka pan ding ahi ti sese khut ka dom ding. Khat lang khat bu dom to. Dom to pang di sese. Keima pang di sese. Hitia dom ho hi pang lou di chu. Hitia dom di chu. Tok sang ni. A khut jan thei lou ho vang chun kin dom mi lang na. Ka khut a jan la oi pu ka thi ji, ti sese. Jan ke dom tai khut dom ni chu. Hitia dom ho khu jao behseh lou di ho ni lou. Chonse ma a ha chonse be. Koi la le. Kikhen ding le house kihop diu hi, ti chu nan het ding in tin group na. Chule, nang ngai ding nang, a kihoulim lim ma kah diu ti tai. Ma ngai control diu in tu chu ngai. Ma ngai na jo lou ho chu, pistol a. Control diu in. Tua hi, thacha ho het ding khat kan sei ding hin. Tuchung camp hi, camp mun dang a chu devotion a kipan ji, tuchung a hi, cha a kipat ding. Nasa de. Koima ma khut beng ding tilou a. Jinga pat a seilou a khut beng beng chun ma abeh jo ding tan. Tuni la chu no problem. Ale, thacha ho in, i het diu chu jing 6:20 le chai ho diu chu. Cha a kipat diu, cha a kipat uva kisuh lou a le bu a kipat kit diu. Ti chu kipat di dan un tin. Bu chunga hi cha a kipat diu. Jingkah ban 6:20 to 7 chalon phat hin. Chalon kah jong hi sao a sao hi. Chia cha don chai man lou ho chu. Akidoi lou mong mong hi. Ahile, jingkah teng le, bu neh hi sao in, gate na, 9:30 langa bu neh diu hi. Hia chu thacha ho in jingkah teng le, ei thei le. Cha seh seh hilou a, akithopi pa jong khu nan jao sa. Het a kithopi pa jong. Ale na ngai to. No khat chu na ding an kan sei ko. Neh le don bu kan sei. Jou phat le, wa, ti ho kan sei na. Wa, ya tu be te jou phat le. Kitho phat kan sei phat. Jingkah teng le na, chai don teng le, ei teng le, akithopi pa ti chu na. Neh thei ti ne. Hia chu ka loipa in Pathen in, mihem hi khut jep lang ni chadot na dia sem in, chalang neh thei choi na dia sem in. Hia chu, cha ka neh thei ta na ka. Ko na le, akitho khom le nop chu na. Ise, ise ahi ko na le, lang pa ni bol le. Hia chu. Ano pa no he. Ti dinga chu, jingkah le neh thei jao lou le, thacha ho ma kikah ding tai. Tua hi campers ho seh seh lou. Thacha ho ma jong i vet diu hin. Me jong atui le ma u pai ding. Atui lou le ma u kim ding. Dal me le ma u kim ding na. Sa me le ma kikho to ding. Hia chu, thacha ho. Achi thei ngai in tin. Ahi. Akisei vanga chu pha si a sa ni sa ma le boi kit ding. Latrine toh kan thei lou, kan kit na. Ma, um di dan chu ga sei uvin tin, sun le cha lon kit diu hin khat nei na. Cha bel ni lon diu, bu jong bel ni ni diu. Ale bel thum ni lon. Bel ni bou ni lon na. Ti chu hin tin. Chule sun a pa ko neh thei u ti jong le ko behseh pon tin. Jingkah langa pa lang chu um thei ding a le. Pakai mina kin na kan. Ani nia no problem. Iu te na. Chu, ho, mi lok te. Tua jong ni, mi tam tam na kipu mai thei. Ya chu. Sun a jong ko neh thei jong le. Kilunghang pon thei ti jong chu kan phondoh hin tin. Chuchan chu phong tin jou phat le housie thop diu hin, chule, thil tampi jou le sei ve diu hin, chuchan chu, lhangpi a te la sei hin, ti phat chan chu dan hin kipah e. Ni a ding a, ijat uva hai le ko, i pen ijat jong na. Jing a ka na ko i. Kei jong kan sei ding chu. Tua hi speaker i kou masang u hin introduction la leu hin nei kate. Tu chunga keima speaker i panpi ding u, Evangelist Lianzamang. Ading ding jong le khatvei na ding masa u tin, khut ana beng u tin na. Department tu chunga hi amai ui le jong le eiho khanglai ngailutna jal a aphat ding hung pe u hin ama chunga hin kipa thu i sei un. Chujeh a chu ama hi tu chunga hi kei jong amin tah hi kahet pan hin, Lianzamang hi Mangboi Haokip ti ngen a hi kana het ahi. Kipa umin abana ajou a hung ding Evangelist Lejangam amang khatvei in dinpi kit u hen la imu sao ve jong. Ama jong eiho lah a kimangcha dinga aphat ho boi lheh jong le, amaho hi hapta seh a program nei hi na jong le. Aphat te ho, eiho dinga ihung pe jal un, ama chunga jong kipa thu i ga sei u tin, chule abana nungah hoi ding in dinpi u tin. Ahoi tai, ahoi tai. Ya, ama hi lasa them jong in Hoining, lasa na ja khau ba. Hoining lasa them jong hin, tu chunga i counselor ding jong hin na, amaho thum jong hin i kipah u. Chule abana tuni a, ahung chairman hung kikhoppi jal un, ama chunga kipa thu i ga sei u te, khut ana beh piu te le. Ajou le, Pastor Thangboi, U Thangboi chu in jong in hung kikhoppi uvin, ama chunga jong kipa thu i ga sei u te. Kipa umin, tua hi thupi seina ina lut diu hitan tin, tu chunga keima thupi eiseipeh diu Evangelist Lianzamang ama hi aphat ana pe taute, Pathen phattheibohna chang pumin aphat lut ding i ga mu. Temple jouse nabonchauvin, nilhah pha. Nilhah pha in so Pathen thangvahna pen pen kape in. Pathen thu sei masang uvin Pathen vahchoi la khat kangai khom u na. Nangma hoi ding in Pathen vahchoi la khat isah u tin, chujou teng le Pathen thu chomcha isei khom u hi. Amai ding nauvin khut ni vei vei te. Nahon ni vei chu tam te. Conductor nun introduction bol le, nungah hoi ni ni thupha le bol thupha thao lo ke. A om ke. Hello, hello, hello. Seingai ho so jan pha. Itia seingai ho si ho. Sir pa in ipi bol dinga eikou ta kei chu. Ha? Lasa ding na. Bonchauvin nilhah pha kan ti ding na. ban le nilhah pha na kiti ding chu. Ibonchauvin nilhah pha ahung kiti ti le na. Nahet lou chu na, ahung kiti ti pha le na sei ti le. Ale ibonchauvin nilhah pha. Pakai apha. Tuni lhah hin mi khat introduce kabol nom in, ama chu koi ham tile Jesu ahi. Thilmang nana nei kha uva, na thil u mang kha am? Na chol ji na no na. Ale, uicha na mang kha am na uicha? Hiche chu ahung mang ding seh chu, kingol bu jing na, chol a hin kap ji u ta. Ale, Jesu Christa hi mimang ahung hol a, ahol sot dan chu kum 33 ana hol ahi. Chuchu koi ham tile, nang le kei hi ni. Pathen thangvah in um hen na. Hijeh hin tuni jan hin thisan lu Jesu thohna hi introduce kahin bol pa ang la chu kahin sa ding chu. Ale Pathen vahchoi la na ngailu hitan. Pathen na jabol na uvin na. Tua na tou dan style chu hilou, na tou nom dan style khat in ga hilou. Pathen i jabol na uvin na. Thisan lu ti la hin sa. Hello, hello. pa, Councillor i Pathen, ma mai ni, i gamsung uva Pathen in amanchah mama jing, ama konin Pathen thu ngaitah, ahilouleh Pathen vahchoi la ngaitah ngai hau ve, ama jal in Pathen thangvah ahi. Nasuhmil lou diu chu, jinglha kona Khongnok area camp, youth camp pan ding, camp boi 300 val ding ahi, ama hi secretary ahi. Hijongle ho gel ko jal a, chulanga hin jin, camp boi jouse jong lunglut tah a vang dingin avel in Pakai min in. Ka min ipi ham? Lichamang e. Kum u kisan le kigong gong le ta. Kipa na. Ka min ahile Lichamang Mangboi ahin. Ka chenna ahile Saihenjang ka program khom ahin. Ka umna ahile Dangbol ECA Church a khom in. Pathen lungset in tutu hin muntina Pathen na ka tong in. ECA houbung kivahna ka tong pon, ei ko ko houbung a muntina keima kimang chu kahi. Hichu ka kimanchahna chomcha ka ga phondoh ahin, chule family ding le ka insung hi ucha pasal nga, numei li, mi ko bouseh ahiuvin. Chule ka nu ka pa kum 11. Gollhang kei tapon, ji ka nei. Ka jinu kum dozen khat kikum chan ka nei uve. Keiho family background ahin. Chule kei ka pa ahile, Pa Chungjang, eihon laisah jiu, Jesu nei hinna nu, Simpa chapa kahi, ti ka chan chomcha kahin sei a. Kei chu mu kha pouvin ate, kei jong ho ka mu kha pon. Vannoi leiset sem til a kona ka mu kha masat pen pen ahi na. Hijongle ka pa, ka pa, ka nei jin, ka pa in Jesu nei hinna nu, ka pi Pathen la, vahchoi la ngaitah. Pathen a konin, mi na dong min. China jouse a min ahen. Kei helou jousen ka pa ahen. Ka pa helou jousen Jesu nei hinna nu ahen. Pathen ka thangvah na. Chu keiho family le introduction chomcha kahin bol hihen lang. Abana chu ken le tolpa chu ahile Evangelist Lenjangam Mama in, ama hi chenna Haijang, S Haijang ho hi, aumna ahile Salbung. Future a chenna ding hile Molnung. Koi koma um ham vang sei ponte. Chan chu chomcha hi sei hi. Eiho, ei te lah dinga ken director masapen chu, jinga kona ma thu thu hi tiu na. Tuchunga ken director hi, jia chu man. Tuni phat, masa phat, hop phat, ama sei dungjuia kan la hi. Gollhang itapon, upa ahi. Alim Korea te pakilou vanga. Ji khat bouseh anei tai. Abana, tua lasa chu le ma pali na. Secretary nu jong asei tan. Gamsung a Pathen na man mama. Pathen vahchoi la sa jing khat ahi, tuchunga hi nangho kimang khom dinga thanom tea hung hi, tuchung chomlam a kahin phondoh ahin. Pathen thu sotlou, tujan seikhom diu kanom in. Neocha cha kahin vet uva ahile, thusim khat kagel doh in. Kaneo lai chun Rajasthan a kaum in na. Kum 7 Rajasthan a kaum in. Abanin Delhi a kaum in, chujouvin Nepal a kum 4 kaum kit in. Nepal a kaum jouvin kahung kaum kit in Hyderabad, Mumbai, abanin Bangalore a kum 4 kaum kit in. Bangalore a kum 5 kaum in. Bangalore ban chun South Korea, Korea na, kum 3 kadou ahi. Tuna hon, Pa Saran hi, inam. Kum 3 MTh kasei na. Korea sei le, chapang ho, thanom soh kei ding ahi. Phat ong, nei ding le. Phatchomna ding um a le, pray ding sei. Korea thu sei ding ka um pon. Korea thu ka kilou jong khat le ni ka mu e. Kipa um e. Ka sei banga Rajasthan ka um a chun, class 4 a kona 10 chan Rajasthan a ka chai na. Chulai ka um lai, class 5 ka sim lai chun subject khat um e. History, thusim bu ka simna, ka lungthim tong kha mama khat thusim khat um e. Ama chu ahile amin Duronto Lengpa ati. Nagpur Lengpa. Na, Delhi che ho, ahilouva le Guwahati che ho, Mumbai che ho, na ja diu chi, na mu diu chi, ipi ham itile, Duronto Express ti train ama min kisa ahi. Ahile hiche Duronto Express amin kisa pa, Nagpur Lengpa, Duronto Lengpa chun, ahinkhoa hin aphat sin question thu akidong jing e ti chu. Tulai ka lungthim a ka geldoh jing khat ahi na. Alungthim a question aphat sin akidoh chu, question number 1 chu ipi ham itile, ka hinkhoa kei a dinga apoimo pen ipi ham. Lenglolhing tah, lengloupi tah ahi. Alolhinna thuguh le aloupina thuguh chu ipi ham itile, niseh le anu le pan, Duronto Lengpa, na hinkhoa apoimo pen ipi ham ti adoh ahi. Aloi apai chun na hinkhoa apoimo pen ipi ham ti adoh ahi. Ama le ama niseh a kidong. Question athumna lah a khat chu ahile, ka hinkhoa kei a dinga apoimo pen ipi ham. Aphat sin akidong e. Anina kidoh chu ipi ham itile, itobang mihem kei a dinga poimo ham. Niseh a na. Agamsunga chun tehse jong aumin, nungah gollhang, minu mipa chapang jong aumin. Ahilouleh ama guard ho aumin, ahilouva le nehcha sem tampi aumin. Hijongle ama kidoh jing thuchang chu ahile, ka hinkhoa niseh a kei a dinga itobang mihem poimo ham ti akidong jing. Anina hin, athumna kidoh jing chu ipi ham itile, ipi tulai tah in bol leng poimo dem ti chu. Nethei lou chu na. Question number 1 chu ahile, ka hinkhoa kei a dinga poimo pen ipi ham. Anina chu ahile, ka hinkhoa tulai tah a hi itobang mihem kei a dinga poimo ham ti ahi. Athumna chu ahile, tulai tah a hi ipi bol leng kei a dinga poimo ham ti aphat seh a kidoh jing. Lenglolhing tah, lenglen tah aphai ti hi kahin sim doh e. Hiche toh kilhon a tujan chate naote ho, ahilouva le chate naote ho chapang kei ahi toh kilhon a, tujan question masapen pen kakoi nom e, na hinkhoa nanga dinga poimo pen ipi ham. Tulai tah a, tu chunga keima pang kisei sei hin na hinkhoa, nang hinkhoa ipi ham poimo pen na. Ahilouleh ni thum, ni li kei ahi. Ni li kei sunga hi na hinkhoa poimo pen ipi ham. Kei masanga poimo chu aphat seh a, maybe phone maithei. Kei masanga poimo chu nehthei maithei, nanu napa maithei. Kei masanga poimo chu nanga dinga khoh penpen chu lekha sim maithei. Hijongle ni li sunga hi nanga dinga poimo pen ipi ham. Igel diuvin Pakai min pen ipi. Ni li sunga nanga dinga poimo penpen thil dang hilouvin, Pathen thu hi apoimo pen a la dingin kemkol jouse, amasapen in Pakai min pen ipi na. Anina a, lengpan kidoh chu itobang hi, itobang mihem hi kei a dinga poimo ham ati chu. Nidanga school a na oja pu poimo maithei, naloi, naloipa poimo maithei, nanu napa poimo maithei, ahilouva le neh le chah poimo maithei jongle, ni li sung kem sunga hi, nangho jouse dinga poimo pen hi, Ajol a hisa, nungah hoi ding ahi. Evangelist Lenzangam ahi, Evangelist Mangboi, Lenzavangpi, ni li sunga nangho dinga poimo ahi. Hijeh a chu poimo nasa hile Pathen thu phatah a nangai a, phatah a la kiso, thu kiso phatah a nangai a hile, lengpan lolhing tah a, agam sunga phu banga nang jong lolhing tah a, kipah tah a, ni li jou phat le, in lama nakile ahi. Ti hi nasuhmil lou diuvin kanom in. Athumna chu ipi hi, tulai tah a kabol dinga poimo na. Tulai tah a nabol ding tampi um jongle tuchung camp ni li sunga nabol dinga poimo chu camp director pa thu thu nung uvin lang. Speaker ho thi, speaker team ho thusei, speaker team ho thusei nung leu chun, lolhing tah a nakile ding ahi, ti hi chomlam tah a tilkhou tah a kahin sei ahin tin. Pathen Bible hi mun khat a sim khom u tin na. Ho ngai ko ti het sao e. Sam number 23 chang 1. Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahin, keima kasang ponge. Het soh kei lou chu na. Ahelou pam. Het soh kei lou na. Hitia isei u hen, chula ngai u te. Hitia isei u chu Sam number 23 chang 1. Pakai chu ken Lenzamang chingpa ahin, Lenzamang kasang ponge kati hi. Nangho jousen, Pakai chu Lenzamang chingpa ahi kati bang namin u nasei u. Net thei na bang, net na bang, khat, ni, thum kati teng le sei khom ding. Nachanga nasei ding pon, dingtah a nasei ding, asei toh kigom a, najet, navei a, tou, tou pan, amin asei dan nangai. Nickname sei a, sei a. Ajo khat le pasal hon, Rocky hin ti kha. Rocky ho sei. Numei ho jong Mary ti jong lou na. Nu le pan min sei ti u, amin pa chu sei. Evangelist Lenzangam in jong, Lenzangam chingpa. Na. Nasei, nasei khom u. Najet, navei a tou, tou pan, amin asei na am. Nangai ding, nei, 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 asei toh nakop ding. Najah lou va, nakom a, amin asei lou va le, nakop ding. La ngai, cha ngai sei sa. Chule, kei min sei sei, fine, na kei diu e. Ana sei khom ding. Ole. One, two, three. Sam number 23, chang 1. Pakai chu Lenzamang chingpa ahi, Lenzamang kasang ponge. Keima kajai. Why numei sese nasei diu na? Anu kahe sese nasei diu. Asei sei diu e. One, two, three. Kipa ve, pasal khat le sei kit diu chai ni na. One, two, three. Kipa ve, Pakai chu koi chingpa hiam? David chingpa bou hi na. Eiho jouse chingpa. Bijang khosung veng sung chingpa, Bijang a nu le pa te chingpa, adeh a tuni, keima jao chate naote chingpa, Pakai Pathen, nei jin Pathen thangvah in ti. Amen tite. Tuchung ni li sunga hi, camp director pan kichinsah lou ding, Pakai chu kei chingpa ahi. Ti hi sumil lou dingin, camp kol jouse Pakai min kahin ti na. Pakai ute, kei kum 19 gamdang a um kahi. 19 years old. Kum 19 ka um sunga hin eipao, tua katho eipao jong kahepon. Na, Meitei pao jong kahepon. Kanu kapa meimei kana het. Hiche laitah chu ken kasumil lou chu ipi ham itile, Lenzamang chingpa hi Pakai. tai ahi, ti kasumil na. Nangho tabanga class 4 kasim a kona gamdang a um kahi. Kaloi kapai atamjo Hindu, Muslim ngan. Kaloi kapai atamjo june sane ngan ahi. Hijongle Pakai chu len jamang chingpa, mangkoi chingpa ahi ti kasumil lou jeh in, tuni chan kova jong katat kha pon, talap jong kalou kha pon, na, biri jong kachep kha pon, ju jong katat kha pon. Ipi jeh a, len jamang chingpa hi Pakai ahi ti kasumil lou jeh a tuni chan nekham jong kasah pon, boipi kham jong kasah pon. Len jamang chingpa hi Pakai ahi ti kahet chen, gen a genthei ti kagenthei dan dan chu agen a kakhai pon. Ahivangin Pakai chu kachingpa, len jamang chingpa ahi ti kahet chen, Pathen in India sunga city 29, state 29 a 21 val kache na. City alen jousea kache, Pathen thu jong kasei. Abanin Korea kache kit in ipi jeh a, len jamang chingpa chun Korea eipui kit in abanin Japan, China kache. Ipi jeh a chu ahi. Ajeh chu thil dang ahipon, len jamang in kasumil lou, Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahi, ti kasumil lou jeh a, tuni chan Pathen in eipui ahi na. Tuni nangho masanga kadin thei jeh in Pathen kathangvah e. Neh thei lou chu na. Hiche len jamang chingpa bou ahipon, tuni camper jouse, nangho chingpa Pakai ahi. Ni li sunga midang nakichinsah lou ding u, Pakai chu eichingpa ahi. Keima lunglut tah a kapan ding ahi, ti gel puma pan la dingin avel in kahin ti na. Tu chu i camp ni, i camp ham? Chapang camp ti chu. Amasanga hi kin ham ninge. Ngailut chapang camp. Na. Ngailut chu pai to kin u tin, eima khohsah chapang camp. Nungah didi, kinungah sa ahivanga nungah nailou. Gollhang didi, gollhang sa ahivanga gollhang nailou. Na, hijeh a chu chapang camp kiti ahi, i camp masanga kakhun itin ham utin, tuchung chapang camp hi, eima khohsah chapang camp. Na, ken jong nakhohsah in kati, camp director pa jong nakhohsah ding, lamkai ho jong nakhohsah, nang nakhohsah lou a le, nalolhin lou ding. Hijeh a chu eima khohsah chapang camp ahi, tia lah ding uvin, camper jouse, Pakai min in kahin teme. Hichan chu chomcha tilkhouna kahin nei hi, phat sot in tan, Pathen thu a chomlam tah in ana seikhom u hite. I thupiu Bible chang, Genesis bung 19, chang 17 kahin sim e. Amaho chu puidoh lhon phat in, amanin, nakinsut theina diuvin, jamtong loi jong, hung jong hung kinuhei uvin lang, phaicham dunga jong, vangpha hihel uvin, thinglhang lama jam loi jong, achuti loule nakisuh gamtha diu ahije, ati puni. Pathen in athu isim u phatthei boh hen. Amen. Tute. Abana khat kahin sim kit e. Bible chang thum kahin sim e. Dan bung 2-na bung 30 chang 15. Ven, tunin keiman namasanga hinna le thilpha kakoipeh in, thina le thilse kakoipeh e. Khatvei sim kit inge. Ven, tunin keiman namasanga hinna le thilpha kakoipeh in, thina le thilse kakoipeh e. Abana khat kahin sim kit e. Proverb bung 16 chang 25. Mihem khat ding lampi khat chu lamdih bangin akimun, ahivangin hiche lampi chu atopna thina ahije. Pathen in athu mun thum isim u, eiho jouse a dingin phatthei boh hen. Pathen thu chomcha sei masang uvin, Pathen koma taona chomcha nei kate, sim ute. Lungset them, khotona dimset Pakai, na ngailut lungsetna kachang uvin. Tujan, Pakai pen pian kisun, lamkai ho le Pakai speaker team ho kan kihouna. Nangin neisan thim a mun tah lou thei a neikoi kagel le, loupi kasan kakipah uvin namin sangtah in kathangvah ahi. Pakai Pathen, tuchung chate kema nangma speaker in hung pang inlang, tuchung kema Pakai, nang council in hung pang inlang, camp director la hung pang in tin nakoma katao ahi. Chule Pakai, tuchung kema hin nang mu theilou chief guest a hung pang in tin nakoma katao ahi. Nang panna jouse chu lon nang alou in. Nang panna jouse chu alou in ti kahet jeh in kakipah uvin namin kathangvah ahi. Pakai, tujan nalhacha kum sei in kadinge. Nalhacha te la, lhasam te kei bou Pakai. Hijongle nalungset a neidinpi kit na, na cross thilbol thei na neilheh kit in tin nakoma katao ahi. Kaphat u chu masang nakhut a buh sah in, Pakai Jesu Christa min pana nakoma katao ahi. Kipa umin, tujan thupi nakin soh kit na ding uvin, jamdoh loi chun. Bible i vet nai le, Genesis bung 19, chang 17. Nakin soh theina ding uvin, jamdoh loi chun. Bible pumpi study kabol in, hijongle, akin soh theina dinga vantil ni kache a, akin sohna dinga adah, abana kakaidoh ti leiset chunga um khalou. Chule leiset kisem til a kona vantil in, akin soh theina teitei dinga akapuidoh koima umpon. Aum khat chu koi ham itile, Lot le insung mite ahi na. Lot le insung mite chu Pathen akin soh theina dinga, iti bola jamdoh loi in akati ham itile, ajeh chu aman Pakai lhing ahol a, Pakai lungdei lama hinkho aman jeh a, Pathen in apuidoh dinga vantil ni asol ahi. Ti pa hi isuhmil lou diu. Tujan a chomcha kaga seidoh nom ahi. Chule, najamdoh theina dinga poimo penpen. Tuchung camp sunga, najamdoh theina ding, leiset umsah lou a kona najamdoh theina ding. Nu le pa lunghanna a kona najamdoh theina ding. Pathen dou mama ibolna uva kona ijamdoh theina ding uva apoimo penpen khatna chu ahile, na umna nakihet ngai na. Umna kihet ti hi jamdohna dinga poimo penpen ahi. Sodom le Gomorrah chu ivet nai le, aumna mun nom asa behseh uve. Sodom le Gomorrah chu ivet nai le, Pathen dou mama abol uvin, ipi jeh a ipi tina umnau nom asa behseh uve. Jamdoh ding lungput anei pouve. Hijeh chun abonchan athi lou uve. Tulai a chate naote, keima pang sese, tujan kati pang sese, ipi ham itile, na umna mun nom nasah nai ti chu na. Na in nom nasah uva. Ha? Ka in nom kasah poi, oja pu sese pu ka ta mo te. Umlou ti chu na. A in nom hi jong le nomsa tampi um diu chu. Kei jong Korea ka um in, Korea ka um na ka va nom chu. Reverend Paul jong jong aga che ji na. Ka va nom. Ka umna nom dan dan chu ka khut chal ka tun le ka khut kihong chal. Ka va nom chu. Ka lut le lai hung va ki. Ka lut til nia chu ka dam thei sa. Ka imut le lai hung ki, mi kikhai hung te te. Mi gam a lut dan na. Ka sei nom a pa chu ipi ham itile, hibang ma mun nom a ka um ba pa chu. Ka in ka ngai te te. Ka nu ka pa umna ka ngai chu na. Tunia jong na umna mun nom nasah ngai ti chu. Na room sunga PUBG na kikap jong nom mai thei. Na in sunga kot na kikap kuma nangma dei dei na bol. Na bol ho bang bol kisei pon de jing la na sei di. Nung kasah nai ti. Pasal ho chu ijat ham khat. Hello, kei nanao. Hello, mom. Numei ho ahile, kei u. Nom nasa mai ti chu na, ahivang anom jouse, phai lou chu. Hijeh chun, Dan bung 2 na bung 30 lang chu chang 15 ivet le Pathen in ipi asei a. Ven, veuvin ati chu. Veuvin, tunin keiman namasanga thil li kakoi peh ti chu. Number 1, veuvin, tunin keiman namasanga hinna le thilpha kakoi peh in, thina le thilse kakoi peh. Tuni gel pa alen aneo jouse masanga hi Pathen in thil li akoi soh kei. Akhat chu ipi ham itile hinna le thilpha. Anina chu ipi ham itile thina le gaosapna chu thilse. Hinna le thilpha kilhen sese chu Pathen a kona phattheina tampi aum chu na. Ken jong kahinkho a, hinna le thilpha kilhen jeh a, tuni namasanga kadin thei chu Pathen kathangvah na. Kaloi masanga jong tabang chu Pathen in akoi, kei masanga jong Pathen in chu akoi chu. Kaloi hon, hinna le thilse kilhen jeh a, thingnoi mi a kona achalpang kikap peh a thi loi tampi chu. Ka best friend pa jong thingnoi a thi ta chu, amin sei le chu kei. Kaloi pa le kilhen chu hinna le thilse kilhen ahi, ju le sa ne, anop um in kigo mang e. Hiche lai mun chu nom asa, Pathen thu ijat ngai vang ajamdoh thei poi. Jamdoh loi e nati pa, ajamdoh thei poi na. Ama vang ken kakilhen chu, hinna le thilpha chu. Nom kasah dan dan, Korea kagache a. Jingkah nilhah le annyeonghaseyo kati ji chu. Nom lou vang na. Molkang a bu chao kaganeh nalai nom kasah chu. Ipi jeh a. Ajeh chu ipi ham itile ken kakilhen pa chu Pathen hung bei chu na. Upa Chungjang, Jesu nahinna nom sempa nasei jeh a kilhen lou chu. Ajo khat le Jesu nahinna nom sempa hijeh a pha him kakilhen tau chu. Ajo kasei pa chu. Kum 19 gamdang a um kahi. Kanu kapa toh kakihou khapon. Mu jong kakimu khapon. Eipao jong kana hepon. Hijongle Limjamang in akilhen chu ipi ham itile hinna le thilpha kakilhen ahi. Thilse a kona kajamdoh a. Kaloi kapai bol jongle bol lou a hinkho kaman pa chu. Tuni kei a dinga lou ahi chu na. Chulai Bible chang ivet nai le, Genesis bung 19, chang 17 ivet nai le, Lot le insung miten jong nomtah in Sodom le Gomorrah kilhen uvin. Hiche muna chun nomtah in hinkho amang uvin. Akhomite nomtah in hinkho amang uvin. Hiche laitah a vantil ni in ipi abol a. Jamdoh loi hon, ajeh chu nathi teitei ding ahitai, khopi kisumang te. Pathen lungset in Adam le ahilou le Lot le aneipi achanu ajamdoh. Ahivangin ivet nai le ajinun aumna khopi chu nom asa. Sodom le Gomorrah chu alhangai nom asah behseh jeh in akinuhei jeh in athi lou ahi na. Athi ni ni a memorial stone kidoh masapen pen chu Lot in neipi chu. Jesu akisei. Ipi jeh a? Ajeh chu setna muna kona jamdoh nom lou. Chonsetna kona jamdoh nom lou hinkho man jeh a chu. Akinuhei jeh a thi jeng chu na. Tuni campers ho. Chate naote ho koma kati pon chu pen. Naumna mun chu hoilai. Ajo kasei chu. Jamdohna dinga poimo penpen chu naumna mun nakihet ngai chu. Naumna mun itobang ham. Nahetchen ding le, o, kei umna mun hi loupi ho, hi loupi me, kanu kapa deilou ahi, Pathen deilou ahi, hijeh a chu kajamdoh ngai. Kajamdoh ngai. Kachang in kajamdoh thei pon. Tu chu oja pu ti ho, speaker ti ho, sia kona. Pathen thu phatah a kangai a. a kajamdohna ahi. Ti a lunggel lungtup nei thei dingin, kihemkol jouse Pakai min in kahin ti u na. Tujan phatchom tah kalah lou ding ahi. Hijeh chun na umna mun hoilai, na dinmun itobang ham? Tulai tah na thanopna ipi ham? Tulai tah na duhjat pen ipi ham? Ajeh Proverb sung chu, eima dei jouse Pathen lampi ahipoi, Pathen lampi ahipoi. Nang nopna hi nanu napa kipana hi na. Na deidei nabol pa hi Pathen lampi hilou chu. Hijeh chun tujan Pathen thu isei u, ingai uva tuna kihemkol jouse kahin ti nom chu ahile, jamdoh ute. Nu le pa lungdei louva konin, tu chunga hin jamdoh ute. Pathen hom ve na, Pakai. Tulai a keima dei kachen, kachen, kaven ahile Pakai, kakilhen hi thina le thilse. Tulai kakilhen hi Pakai, nangma deilou, kanu kapa deilou ahi. Hiche jeh a kalolhin theilou ahi. Hijeh chun tu chung keima tun Pakai, keima thilse a kon jamdoh in katin. Satan thilbol theina kon jamdoh in katin. Leiset nopsahna kon jamdoh a, nangma kom jon dingin, tujan a konin, kitem ute ti hi kihemkol jouse kahin ti nom ahi ve. Achaina penpen a kati nom chu, na phat chesa ven lang, ahilouva le, na hinkho mandan hung khat in lang, Pathen hung ve na. Hiche muna kona iti najamdoh thei ding ham? Ahilouleh tujan, jamdoh golouva, tua nadei bang a hinkho naman ding ham? Oja pu le jingam tu kem tu che nahi, hapta thum, hapta thum tabang hi kem continue a kache u ahi ta. Nikhat jong o tu na. Jan la chu tingtin a, chate kem na ho tabang kem kol, 130 ahi. Monday nia kona Thursday chan chu Changpi kona VBS kachai kit u. Nungah Hoinei Lungzau na. Hiche masang chan a chu Koitalui area, chate kem na ho tabang kum kem kol 230 ahi. Hiche masang chan a chu kin khulanga kem na kan chai kit, hiche masanga chu Arunachal a kem na bol kit. Arunachal kache masanga pat a continue a kem kache ahi. Ka kem kol ho jouse kaven ahile ven, aumna mun nomsa den a koima lou hi kahe. Ama deidei a hinkho banga, Pakai kom jon nomlou kem a kon jongle, alolhing khatcha kahepoi. Amavang, kem sunga, ama le ama kikhohsah a Pakai, kajamdoh nom e. Thilse a kon kajamdoh nom e. Leiset nopsahna kon kajamdoh nom e. Nu le pa sei ngailouna, kanu kapa kakasahna kon kajamdoh nom e. Nu le pa kipana chanu chapa nei sem in tia. Panla jouse, ahilou Pathen thu phatah a ngai jouse, lolhing tah a, in langa kile ahi. Hijeh chun tujan in jong, tuchung in jong, keima lunglut tah in pang ute. Durantu lengpan, kahinkhoa kei a dinga poimo penpen ipi ham ati a. Kahinkhoa kei tabang mihem chu kei dinga poimo ham. Kahinkhoa itobang kei dinga poimo ham ati banga. Tujan, nahinkhoa poimo tampi um ahi. Na lekhasim jong poimo maithei. Nanu napa jong poimo maithei. Nadongmanu nadongmapa jong poimo maithei. Naloi napai jong poimo maithei. Ahilouva le, mela che ding poimo nasah maithei. Nili sung apoimo jouse dalha inlang, Pakai, ajo a nungah Hoinei in introduction abol, tuchung keima dinga poimo penpen thil dang ahipoi. Jesu Christa hi. Tuchung keima hin Jesu Christa kimu tah a pan kalah ding ahi thei dingin, kemkol jouse Pakai min in kahin ti ahi. Pathen koma taona chomcha nei kate. Ka Pathen Pakai, kahinkhoa poimo tampi kanei jiuvin. Nopsahna poimo dan kagel uvin. Neh le chah poimo dan kagel uvin Pakai. Lekhasim poimo dan kagel uvin. Ahinla hiche jouse sanga poimo jo Jesu nang nahi lam kasumil jiuvin. Pakai, tuchung keima Chate naote, leiset chunga kahinkhoa poimo pen Jesu nang nahi thei dingin, nahoulimpi dingin nakoma katao ahi. Pakai, tujan kapat jouse, chai kali pai jin nakoma kipa thu seiyin, Pakai Jesu Christa min pana nakoma katao ahi. Kati pa e, kipa chom chu ta e. Kipa umin, thupi ho ina ngai tauvin. Tua hi program khat dei hi in chai diu hin tin. Ken jong, tun lha khel hi, ei jong chulai hung kiding talou ding ahi jeh in. Naote ho, lai ho, kahin ding nom chu, hiche program hi, Sunday School Union teacher ho toh, lai committee ho hi, na camp sung seuva hi, ne na cha bol a, na thai le a pang ding ahi, chujeh a chu nangho dinga nute ho ahin, na teacher ho hi, ne le cha bol ding ahi, toh kihona nangho jong pang ngai tah na pan uva, tua speaker team ho, thu kisei ho jouse chu hoitah na ngai. Iham tia, apoimo, tahsa dammo, anu la ngaichat ding um uva le, camp director pa koma sei u natin, chulai khun nanu teu, nu u teu, kium jongle, eiho langa, kitchen langa, koima na hung thei lou diu. Ahi thei chan a hi, camp director na kihou uva, hiche a kona chu, apoimo ho chu keiho kana kihetto diu ahi tin na. Hiche jeh a chu kitchen lang jong hi ahi thei chan a na hung lou din, an neh phat ahi bou le bou. Ti chu, ken toh ngai tan pan diu hiche camp hi. Alolhin theina dinga hi, keihon jong taona thu a pan kalah diu, nangho jong taona thu a pan lah diu in temna, ngehna kahin nei in tin. Chule, tun lha kipat ni hi toh kilhonin, kina hi vettup hung ngai ding ahi. Hiche lai kichai chai phat le pasal lang hin numei lang ho, nalupna cheh u kisem u natin, hiche a chu alhinglel ahilou le, lupna abul um ahile, kivettup ding ahi ti, then, hiche chu thuphon kaga nei in tin, tuhin, tun lha i program u achaina, taona imanpi diu, Nu Hailhai Sunday School teacher ama phat ana pe katin, hiche jou tin chule camp director pa phat ahin kilah ding ahitan, taona khat ti. Taona. Taona mang kei ding jongle, kaman masang in, cheng khat cheng ni kaga sei nom in. Sunday school class ana kila jin. Ahi ding in kei class ho chu a topic u asim ho hi ivetna ahile, tahsan vanga chon a kisim ahilou le, chonsetna thi, Christa a hing, Christa dia thu hahsa ahilou le mang, kipia kichosa ti ho, huhhingna thu toh kimat nem chang ahi. Class kalah chai teng le hin koi tabang counseling ngaichat um vang, huhhingna ngaichat um vang, ti ho hi kana check jin. Ahile, abang bang chu ading deh deh jin, ding ngam tah tah lou, ti aum jin. Hia chun chulai chun kalunggil a kana gel in, hiche ho loi hi a subject hi vet lai na khat cha hi la hi, huhhingna thu hi Sunday school jeng a jong amu thei jeng ding subject toh, subject ho hi kaga kah jeng ding, huhhingna hi amu thei jeng ding aum e. Ahinla ichang a ga bol thei jong chu hi pon, camp hung um hen lang le, chu ho loi ding hi, kichom deh inte ti pa hi kalunggil a kana gel gel lai jin, Youth department ho in huhhingna camp ding program ahin sem un. Kipa um kasa lheh jengin, amaho jouse chunga kipa thu kaga phong in. Achea chu, tuchung camp kibolna sunga hi, kei class ho kei um lou dang dang ho jong ahi soh kei ding katahsan in. Sunday school a class kila ji ho hi, huhhingna lampi kisoh kei hi. Tua hi camp director ho, speaker ho, chuteng le counselor ho in Sunday school a najah ban hi ahin sutjom soh kei hi. Phateccha nangai uva tuchung hi kei a ding ahi tia Christa a hinna nanei thei soh kei hi ti hi kahin pehna nom ahin, vannoi leiset hi very, very unpredictable ahitan. Itobang hung soh ding ham, phat chesa kumpi sung jong kavet le, pandemic a hin koi na man u. Hiche sanga khoh jong hung soh thei. Tuchunga hi Christa kanei doh lou a le chance kamu kit talou mai thei ahitan. isumil lou ding, da mu lo nom e, Pathen min a tang. Ei ngailu vahing jing ka holai Pathen, na lungsetna nei chan uvin. Ni li sung camp, chapang camp hung kibolna dinga, phat apatna te ho hin chai dinga, nei koi tah jal un na min ka thangvah in kipa thu ka sei ahi. Loupi chungnung ka Pathen, chate ho jouse lhagao humna um ding hi, Pakai, nu le pa te ho jouse chu kei le nangma tah in jong na nei pen tah chu ahi ding ka tahsan in. Lungset in hiche ni li sunga hung kimanchahna diuva hin, speaker ahin, chuteng le camp director ahin, chuteng le counselor ahin, Pakai nangin, nidang le phat danga na mansahna sanga hoijo le phajo ahin manchah a, hiche chapang ho jouse hin, huhhingna ahin nei thei soh kei na diuvin, camp sung pumpi hin na lhagao nei vil diuvin tin nei hung taovin. Pakai damlouna, beiseina jat chom chom ho le, Satan Diabol a kona, lhetna jat chom chom ho jouse kachom khen ding jong nei taovin. Ni li hung kichai teng le, kipah tah a, nangma thangvah khom thei ding. Insung mi pumpi le houbung pumpi toh, kabonchauva na anga kipa thu sei thei cheh ding, kamau nei thei ding, chuteng le, hiche ni li sunga lhacha a hung pang ding ho jong, damna le hatna te ho ding uva. Hitia chu Pakai, hiche camp kibol hi, amo jengse a kibol hilou dingin Pakai, gaso thei thei dingin, Pakai ni tukum tin avel in, kathum kit hi, kathumna te lampi a nangin neisan kit dingin tin, Pakai Jesu min in kathum tai. Ajou soh tan tan ngai. A break kham jing te na. Na ka tha. Oi, ko jun tha ka chi lo a, boina ka sim te, si, si. Ajou soh tan. Ajou soh tan tan kichi lo, ni sa lo.